Tangde non puthot arju ponthik lona Assam Assembly election mate kiligang the ko ansi ko piang deng sikili bomlama lason si di phu elesia long non round phoan lakha pontang lo kala kha pona thengpen congress atum ki hai pon lake 2129 votes lapen BJP atum kelong pon lake 5898 lapen APHL se asong ben kelong pon lake 634 kachapati do anpen non amat BJP rachari asong si aprangana dambomla Lasi non ilitum along nilitum karbiang long live correspondence Bikrom Terondo lasi alangli long pene arju ponona Bikrom non diphu elisi along ko anang dengsi kilelo lapen komatsi ko ansi kelong ponlo nang pachini ikta tapi kumatong ke haji kumatong kirim jine non amarke takunela mathema non amarke haro dak haro difu elisi tabe 6 round asin ang lang na bajan elisi ba 10 round ang play ko sabi difu elisi ba ke alikan bas tabe election ahut ba ke la basut dak ba ke der jiti la ba ke ahut pe 17 round masi 18 round ada dam ji और पे के आजू बाजू के मते बाजी से के मतलब सब dak ba ke der jiti sita me unar ke nilchum la bangso live kado wethan ke kadilong live ke langara the viewers makin itu paklang kon elitum total candidate lada iku LSC ba ke 9 candidate dolo total votes ba ke 1,09,983 lapen male voters ba voters ba ke 1,237 voters dolo lapen female ba so all voters ba ke 99,737 percentage ba ke lagdam lote 71.38% dolo lapen harogat LSC ba ke total candidate ba ke 8 do total voters ba ke 1,32,339 lapan ke sopinso voters atuma ke 65,696 lapen so arlo female mate female voters atuma ke 66,642 lapan ke voters percentage langdam lo pute 68.40% dolo
lalo difu LSC nili kepu dam kang tu make lalo pamu hek kedam tang 4th round abang si labang so lakhalam pathanam po lake sumrong hang bang ke 2457 congress candidate lo lapen bida sing leng bang ke 6990 BJP pen lo lapen rajen timu bang ke 124 NPP pen lapen ronjit kam sa bang ke 101 CPML lapen hansing tiso bang ke 686 SDC pen lo lapen jai kathar banke 762 APS Celsius song pen lo lapen Dilip Bay banke 60 la banke Independence pen lo lapen Ruhila Tokbipi banke 76 la banke Independence pen lo la banke difu LSC bate kedam tang 4th round abang lo result banke non helang 5th round kedam lo la banke difu bang lo difu LSC 5th round banke sumrong hang banke 2457 lo congress lo lapen bidasing leng banke 6990 BJP song pen lo lapen rajem timu banke 124 NPP pen lo lapen Rojit Kamsa ke 101 CPML pen lo lapen Hansing Tiso banke 863 SDC pen lo lapen joining tikar banke 762 la banke APLC song pen lo non helang nili pasini ko nakang tumang ke lalo litum 6 round ali result banke nang klang elo lada banke difu LSC pen lo sumrong hang banke 10,321 lapen bidasing leng banke 28,506 lapen Rajena banke 437 lapen Sonjit Kram sa banke 592 lapen Hemsing banke 2,738 lapen Jai Kathar banke 6,814 lapen Dilipa banke 271 lapen Bhogeshwar Shyama banke 254 lapen Rohila Topipi banke 345 total kene banke 18,185 lo la banke 18,118 Bikram non nang lagi pudang pulo tang te non amat ke BJP tum si aprang dam bom lang na pulo di ala bangso kala khake ko an lo 5th round mate 6 round ta BJP tum si aprang dam bom lang kala non 6 round thonang tham thik tha nang li tum hada ko PPC ke theklo ma koson ma non koson ke do bom ma kala lalo Juli ladak bangke ilitum ke labang lo India ke democratic country labang ke ladak ke voting right pen chenglok election pen chenglok labang ke ilitum avi pulote labang so democratic aron bangke ilitum karkana son pola sele nikan po phi labang so assembly election nakele apor same coronavirus labang so virus atomon langno ka ompruk pusname all India ka ompruk pusname ilitum bangke labang so counting election observer atum pen kapin khat ponating labang so counting process itame labang so tarik ari was ilitum pinangkok lo lalo non bangke 19 difu labang so LSC labang so difu government college sa hemalong labang so counting process non dobom lo sitame ladak kilud nangji kedam nangji arona tang lalo corona protocol labang so strictly prohibited bangke lalo ladak election observer tumpen chenglok counting agent tumpen chenglok alang litum le ludlong kustame inud bahini si ludlong choji lapen alang litum dudle prang alang litum pan corona rapid test labang so negative certificate bangke pinangji la so arona teng pensi alang litum ludlong ji lapen candidate ke madule lem kustame alang litum labang so certificate chen namji hut sitame alang litum logot party workers indud ba bahini so si dudlong choji lapen ke party jongsi hided BJP jongsi hided kustame party atum pen ke celebration labang so arona tang avelo according to the protocol of coronavirus la so protocol ateng pensi follow nako law and order presname ladak police control room to dolo ladak SP tumpen chenglok DSP tumpen chenglok ladak police headquarter tumpen ke hoy tumta daksi dolo lapen ladak ke fire service pen chenglok lapen ke ladak nitum militum la media cell pen chenglok Assam pen setame nang DY365 lapen news live tumpen chenglok ladak ilitum ladak phirang ke tum do astame ladak tap pada baji arjulok dak dolo chochi junje lands name hello Julie lalo Cuci junje sami niltum karbingong live kelang arara tum has nami niltum viewers tum han ke paklang kon kang tungge lalo laso aron atang ateng besi peneng aseng kan 2021 labang so counting a hood
Ili tu manikan bang sonra parti tumpen bas nang cejeng armu je ladak ke do aceng amuri pen la sona bang penenga bang theglong le ladak bang ke nona bang ke ekdom completely silent la bang so protocol atek pensi no claim bidam hello jo anutin same la maximum se nang li pudam ji po bang ke aninkan bang ateng ke penenga bang ki udelo haladak isi protocols ke pangda sona thaksi rat sadami chingrum longo e lapen ke nuka na dip mate ingho den mate max sitami kadu vitami enrep nang ji possible di la sira sort deng si halada gara tum stami ke claim ke dam la puson lubo lapen armu chingrum long e pusi government pen ke pangdak lo tang te haladak nang linon ke do boma dimalong rara tum ko son lo kadu ka bestami isi protocol setting men si ke do ke thak lo ma all kalang lo hok lo la so teng pensi kalang lo juli la so teng pensi protocol la bang so aron atang ateng pensi niltum jog jag lo media tum pen chenglok la police administration tum pen chenglok ka tuk witum sita mena anghu adik chidip kreason si thekponlong lo alang litum dovet thakvet maduta damjam je la pen ladak ke la lo ladak election commission observer tum sita me la pen agent tum sita me ladak officer tum sita me hala ke phone enlong le la pen alang lo tum chingki si thanji pusita me la ambek pen si chocho alang tumang bong sami chingki long le ladak la so aron atang protocol sa teng pensi alang litum follow lo la bang so instruction ateng pensi alang litum follow lo la pen ladak mang ke la bang so align pen bang putin sa dami ludle prang ke test dat si paluti tik la puludi arlo rapid test ane prang ke kadu vitamin ludlong le la sono di tangte nang like thek dun long ateng men kar judun long ateng men ha dak la rapid test ke anang bong pen kumat ni aphan corona positive long pon lok la puson ta doma ludlong le kalang juli non mat ke la puson ke arju long le lang nil tu media pen mo pen non mat ke negative ai se lang kiso ke long ba phai bang long pon pe lang la pulodi non mat ke anutin stame tangte non amar la ke la khabom fifth round nan do bom lo posi la ka du ka bi lang et pen nang li hin pen nang li jong man ke mat ha teng ko mat si dipu lc long pen ke hai pon pon nang li hin pen nang than pon ik tha nang li ka chinia teng pen ahok lo juli lalo ilitum assessment mate ilitum exit poll pen langdam lo exit poll pen langdam lo pulote ilitum la ke mate ilitum media pen langdam lo pulote mate বিধান সভা সমষ্টি state pen labang so exit সপ্তম রাউন্ডের ভোট গণনা ইতিমধ্যে শেষ হৈছে লাদাখ difu pen সপ্তম রাউন্ডের ভোট গণনা শেষত ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টিৰ প্ৰাৰ্থীগৰাকী ৩৯,৮৩৪টা ভোট পাই প্ৰথম স্থান অধিকাৰ কৰি আছে দ্বিতীয় স্থানত আছে ভাৰতীয় জাতীয় কংগ্ৰেছৰ প্ৰাৰ্থী ডুমৰং হাং তেখেতে ১৬,১৮৮টা ভোট পাইছে অন্যান্য প্ৰাৰ্থীসকলৰ স্থিতি এনেধৰণৰ ৰাজেন টিমো 633 tante isi result declare er phi Hamsing Tisu 3,836 ola result tame pangdak de phi ki hai bang phu aphan maduli hai se tamela kangthum karne aphan cheng muri tom ko la puson ka sik do ma ti di la se la puson ka sik ko mane kangthong ding do mala ke hai bang phu aphan mo hai lo pulo tangte ning karong ka pi je aphan la puson ka sik do ma rohili top pp 487 আৰু none of the above এইটো বিষয়ত 1027টা ভোট পৰিছে টোটাল ৭২,৯11টা ভোট গণনা ইতিমধ্যে শেষ হৈছে আৰু বিদ্যা সিং ইংলেণ্ড তেখেতে ৩৯,৮৩৪টা ভোট পাই দ্বিতীয় স্থানত থকা প্ৰাৰ্থীগৰাকীতকৈ ২৩,৬৪৬টা ভোটত আগবাঢ়ি আছে
প্ৰথম স্থানত থকা বিদ্যা সিং ইংলেণ্ড তেখেতে দ্বিতীয় স্থানত থকা প্ৰাৰ্থীগৰাকীতকৈ 23,646টা ভোটত আগবাঢ়ি আছে ইলেকশ্যন কেতুৰটো না কেণ্ডিডেট চুনতে না খানুল পেদাফেট আলিলতুম লাদাক সিএম বাংগলো লিলতুম কেদাম হুসিতামে রিটেসিং হি ডিপুটি স্পিকার আলাং লিস্তামে না খানুন ডাকলো নিলতুম আরজু হুদ আলাং লিফাস্তামে আরজুলো দরসিং রংহাং লাবাং সো হারগাত এলএসসি পেন কেতুরটো লাবাং সো বিজেপি ক্যান্ডিডেট আলাং পুথাই নিলতুম আরজু দমলো দে হারগাত লং সিতামে কাংথুম কারনে দজিমা মাতে ফলুনি আলাং লি আইএম লো হালাদা কাংথুম কারনে দজিমা চেং মুরি পেন কাদো বে বম কে পাংবো পেন চেংলো লাবাং সো সেলিব্রেশন দজিমা পুনিল তুম কারজু তেং পেন আলাং লি না সে তানুন লো লাবাং সো প্রটোকল তেং সিনিল তুম ফলুজি আথেমা করোনা ভাইরাস লাবাং সো কাংক্রিং আতমন langno joini sinil tum party le hide pusami madule hide pusami nil tum labang so celebration my claim pon pe lapen nil tum labang so protocol bank aron khoi pameji pusi retesting hi deputy speakers men khandun dakna hello Julie hello lalo no namat ke niltum carbing long life lapen cameraman pen chenglok niltum petap pen niltum carbing long life ke lang ratum niltum life ke paklang gi niltum bor ibom lo niltum da chuche junje ke lak in pen chenglok atima no ge phang oga din lapen corona virus labang so atumon lang no kang tang kring pen ajok niltum labang so protocol niltum aron tang pen niltum follow lo mask ke chethon niltum testame chethonang ko lo atima che thik ebang lam ge ninjus tame pen ona ke sung son che thek lo tame hello hello kalang Julie kalang lo Julie Pomo Harogat banke Harogat LSC banke third round hut banke 1159 hut pensi lead bomb la labangso pomo ke labangso ateng pen pulote lapen fourth round hut banke difu banke fourth round banke 4533 BJP atumsi lead bomb la no na banke harogat kini bangke labang so around bangke non make pangdakon belang la botella supi dia bagi endun delang long nun delang bagi nili pan bagi Choro lo Caribbean life kelang ber arada tuma pasami nilisami Julie BP lapen ani tum jo si lapuson tha kenang so lapen kichome sana berta lang iji pulo tangte nang liar ilong kedo Caribbean life channel alo subscribe tha choro lo kelang por